ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯕꯁꯟꯇꯤ ꯀꯥꯡꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯩ ꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯍꯤ 40-50 ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯟꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯪꯃꯜꯂꯤꯀꯣ, ꯈꯔ ꯍꯪꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯦ, ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯗ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯁꯤꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯅꯇ ꯂꯩ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯤ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯅꯝꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ,ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯧꯔꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯅꯝꯃꯅꯅꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯅꯝꯃ, ꯄꯨꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯅꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯍꯟꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯍꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯪꯗꯅ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕꯗꯣ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯕꯨꯡꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ? ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯪꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏ, ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥꯞꯈꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ? ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯊꯝꯗꯣꯏꯕ? ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯊꯝꯕꯗꯤ꯫ ꯏꯇꯩꯗꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯨ꯫ ꯅꯪꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯪꯕꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ,
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯌꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯨꯈꯥ ꯀꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯍꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯐꯤꯒꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯄ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯝꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯤ나 ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯂꯧꯖꯔꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯒ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯤꯅꯤꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ 이마기 린토이 가림는 울리ꯕ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅꯤꯅ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯪ 이마ꯅ ꯀꯦꯝꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯅꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯇꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯄꯟꯊꯥꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯅꯦꯝꯗ ꯊꯛ ꯈꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯪꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ 이비마, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯇꯥꯇꯣꯟꯅꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ. 이마ꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗ 이남ꯃꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ. 이남ꯃꯁꯨ 이밤ꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯂꯧꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ. ꯂꯧꯔꯕꯣ 이남ꯃ? ꯂꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯦ, ꯁꯤꯅ 이ꯆꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯖꯔꯣ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ 이남ꯃ ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ
Mabungga manamaga hek chatkibaga Linthoi isau langba hori. Magi isaudu tabada manem thenbina. Mau, kaidorogen he. Kaisu taude. Imungi mirem mayamse thangna hotnaringai aigi ningba loina kaire. Mau, nang yumsida leibada yam waragadi. Noigi nungaiba napamdada leiyuro. Aisu imungse ingna amukta leihauge. He hanubi, charibana thibongdo aina thaini se kawgano. Aduga saibu ipamda chakhro kaina. Hek tawraga aikhoise nangna thai hekta hairise karigino. Ha, aisu hingkhon samban koidana imungi ngase thumset puri. Isa nupa phange yu thaklasu thakna numit khudingi thabak chali. Mi yamna chaba sunate. Aikhoi ahum khaktani. Masida mana ngamba thabak loina sunomdana mensinari. Nangonda atatai kari inthokhrage. Tawnu. Aina ngangwaina ngangdaba sida ithak karaga chakki khalakanu ko nang. Oh, adudi yengnaba taridana. Aisu ipamda nungaina leithoge. Leiruso. Kayam kuina napamda leiba yage do yenge. Asungna Linthoi manemga launaraba matung mapamda chatkre. Numidangi matamda asangbina machanupida chairi. Imagi Linthoi. Imungsda leiriba nanama anise. Isadongna tawradi imadi nahanabu siramlani. Nangna asuk yamna phatrisi karigino. Ima, aisu moigi imungdo hanadi yam yengame. Ado hojdi isu ngamdre. Tanjaduda khambadu lai aduga Linthoi, tabro. Haima, laisi khamba malinya. Hairaga mapanda thole. Ibungo, kakhalo. Khamba ngasidi yusu thanglakte wakhaliam tana lai aduna tapna hairiklami. Ima, malakro. Lai, imungda changsilao. Imungda tapna imungda punna changminare. Kedob lai no. Nang lobu lai ni. Yai chalo, ai noi da mahana laari damne. Mamana marak thalaga. Hey, kayo nang ngangido. Chalo, chaka se, nayunda sauro chalo. Ima, nang naise asok yamna lehening si kaygino. Maram sana lao, napun si supa lehenge. Maram sada na lakpanina, hankro haibane sibu kay kayge. Adone ima, nasano pisi kharangang. Imungda sumana imada onsin na khatnaba hekta hawi. Imada gi hendokta na ingonda su hekta khatnaba hawi. Nang nupa natro, natu warak pa haisinangi na thawni. Aduna nang nasu khara wara unya. Ima, migi di masani mon siyam nungsi haine. Aduna kitang khatnare tabada. Mabung mapasing duna laaga dab hekta tawi. Aduga ikhoigina ima na ngangi du kaino ba. Ibema, sidagi khara kuithana leiradi. Sibu hen mangaktani hairak doisi. Chalo, thengkrani. Lao, ai ngasi gi chak chadribane. Wana halakpada nang amuleramdre. Adugi kawbulai ni. Ibema, chatlo kaidawrage nangbo. Linthoi mamada sauna. Ima, nang matung manao. Ai yimsida suklang lawe haisini. Aduna dum wai sange akmirano. Chatlo haibane. Asana Linthoi do amuk chatkre. Mathangi nongalaga thembina mamong napida hai. Mau, awangi nane chawbido moidagi maroigi sel amukta lawruso. Ima khong singarang karanina yansin khibagine thangbada kaya nungaitre. Ngamdre noi thobu satlaga lawnaruso. Phare adudi ima tamna chatlurage. Nang phi se amukta ne lokshilamuko. Hairam laga thongalomda thokre. Linthoi imungda changaktuna. Tabro. Kayam kuina tunghigadawrige. Kaidawrige nang namui sawlangiduna. Kaidawbagino nang nai lobulaido. Ai sinoi gi yumsida leiningdrabani khangaba. Khanba tapna hogalaktuna. Aina yumsida ga leiba tonsilakadore ko. Chakhro nangsu kadaidano ma chakhro. Ai wai sangna amukta leijauge chakhro ba. Soidina sangani. Kapni di khangdri. Linthoi amuk taptharaktuna. Ado ai wamta haige. Karinong taptharaisina. Adubura. Ai si yumda matam khra leiruke. Nangsu thabak chathokpanina. Aiga imaga awai akhum adum tawnaraga le. Madugi sarukpadi aina yumda leikradi ima suwai sangani. Aduga isu aada kopna leirani. Nangi wado taba yadre. Napina mayum palaga wai haiduna mu hadu hanjin yarabadi nasigi mahurul kani leiramise. Leiramarai. Mana thokpa usik wayagum koi pai raga loin leiraramgani. Mamampa marimata mathongda khangamai. As aduda aidi kemda khangde ayumda oina leirani. Asumna Linthoi mapureba na haiba wa tadabida nungthilgi matamda mapamda chakre.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯑꯦ, ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯗꯤ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯪꯉꯦ, ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤ. ꯅꯅꯦꯝ ꯐꯪꯉꯦ, ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯏꯆꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ." "ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ. ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ?" "ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯁꯥꯔꯛꯀꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ?" ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯣ. ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ. ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯅꯦꯝꯅꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ나 ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯆꯩꯔꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯦ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯅ ꯆꯩꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯐꯩ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯃꯅꯝ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯜꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯅꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯠꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕు ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ?" "ꯏꯔꯣꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯅꯣ. ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯄꯥꯂꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ. ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯥꯎꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯒꯦ? ꯆꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ ꯐꯪꯉꯦ ꯁꯦꯜ ꯁꯤꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯅꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯁꯈꯤꯅ, "ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." "ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯏꯇꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯦꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦꯕꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ." "ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ. ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯎꯔꯦꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕꯗꯣ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯖꯣꯝ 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 ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ. ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ?" ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯈꯤꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯏꯅꯝꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯅꯝ ꯍꯜꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ." ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯈꯤꯁꯨ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯇꯣꯟ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ.
Sakhi machin do pairap. Aduna phatro kanamta gonsina dabaduna. Inama noise hanagi yamanadre. Manadana batawradi manadaba taba. Ningon nangna nayum paluraga. Nupa mayumda set jaba naning thungdi haidanabu sumaina halakpa hongnabro. Aikoi sunang dongna tarumladi yumse yumoina panbasu ngamoy bema. Yari khange. Nay mangairi imung sida nung nakhatang na palisi. Aina yung paluraga halaga layningi layningi tokani kusi. Aduga asomdana khambado numitchupagi yuthakduna talayre. Ibungo. Nangbo ima na yusida thaanu haiba natro. Ima. Nasasa. Nupa yam toktoba nupane. Aigi nupi fawarak pangamdaba nupane. Adumna haiganusi. Isa na yu khara thaksarasu. Isa di yam phai. Mabu kanana chatlo haina tankhige. Adugi saruk nang yu thakpase to ogane. Atopa nupi aphawa ama thinaba tausi. Ima. Adugi waduna kadai di fusilaino. Nupi ama fawlak na bang ngamdringa sida ama amuk thiraga nachaje kok shanabani ima. Asumna khambana nongmagi yusi arebi thaduna thaksilaga chakti chadrabanina masadu yam soksile. Machagi sakpham kairaba maithongsi ubada mama thembi di yam nungai jadre. Aduga khambasu phamungda hiptuna leire. Somdana linthoida mabung anina amuk chairi. Nangmu nupiro. Napurebna waragana ngamdre hana leithoktuna leiba. Nungairagana adum leige haiba. Nangdi nupinati madu pandaba sa makhalamane. Tacho, noy na ihubaga ngangi si kaygino. Ay noy dekari kaikhrage. Mamana nakaldagi. Ibiyama, isagi maisi ikayu sungya yaro ima khange. Nang hek lakhiba numitagi mayam sangdana sayrise. Ima dago iramladi ikai mandana. Maisi thangalaga chatpadi laithokradana. Chin khumlubadi hairunu. Mikuk ama phawba pantharamdana hankini. Nang se yumpange haiba nupinate. Nanemna kuna pureba bu ot khairaga. Awaba piraga nungaiba mini. Mamana adumna thina chairakpaduda linthoidu yam thina sauningladuna. Adudi imana haise aisi yumsida khongon tarakanu haiba natro. Manama lehauna. Ibiyama, nang yaragadi yumsida sunglak laanu. Nang se amaromdadi ningol aphawbini. Kairo lekaisida nang dawna toba ningol kana lege. Yengo, maningi purnima mikhubi manawbi. Rina manabi natro. Moidi mapamda toina sulakti. Aduga nong phadok yam tangna lakpadasu. Imagini, ipagini, mabungini, mapwagini haidana. Karigumba amatang supuri. Nang di kadai. Yumsida lakba khudingi law doida pu doida tawraga lei. Hoi, law zakho puzakho. Hayeng sibada karimata puba yaba nate. Madada nabukto khara phado haibani. Ibiyama nangse ahanbada dine yam phawoi khaluraga. Nang di pukta ama tawraga leirami. Tacho. Noi leina ise inamana sumaina hayen mangaman natro. Nate, noi na dog yamna ngangi sibu kaygino. Karigumba ina yum palamdaba thoadi kamai tawba. Mabung atombana. Ibung gilinthoi. Karigumba nangna yum palamdrabadi ngasi wayam narisha. Wayam naroi. Nupi haiside nupi gi gun chengadabane. Angawu na puribado. Nasagumna khandan nungshina themnauduna loina bangambi adu oyuni nang. Linthoidu mayam changdana pangang da ngangsilakpaduda masu sauningbai kaibai ikaibu su phawraktuna hoi mai hairamda magi kada changluraga tamin thokre. Kadaidano aine nangi haktaksida punsi se nungaifam he khangde ta koi bema. Mabung ahanna ima isansi wakhal ta handaba yade. Aduna imaga mana masingana tawraga wakhal ta halo. Aduga somdana linthoidu lambi chana matom ta murum soli. Yengu noi aina punsi oina yumda lakpra habdu yengu. Ai lebagi natro noina tawrido. Ai lectrabane noi wai sangna lehoro noi. Adamna matom ta murum solaga lakpana khangaude. Mayum yaurakhibasu. Linthoina mayum hek yaurakpaga imungdaga changdabida mangolda famduna lei. Manem thembisu imungdagi phi khara pairaga sudoke haina tholakpada mamang nupina famduna leirambaduda hanglei. Kaidawre amuk laadi. Chatne na chakhradi adum leiba yadro. Kaino noi na he uba khudingi asu amna ngangningi se ha. Kaigino noi gi namita aise hangna saba mi oirabai khalorabro. Is nangna asumbaga sari ni ne. Ngang ba tawradi ngang ba tabane. Nahan makai nungaiba mafam thiyuraga hausik ta yumsida halaga. Nangna wazaw ngangbadi yaroi. Chalo so noi gi napam nungaiba du chakho. Chatning je tokani leini. Aigi kusine. Masida kan amta na wangang lakano.
ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯦꯡꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯤ 이붕어 세 이마 땀나 떼ꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯦ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯠꯂꯨꯁꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯝꯕꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯣꯛ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯈꯝꯕ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯅꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯂꯛꯀꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯆꯥꯕ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯜ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯜ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯨꯁꯣꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡꯅ 이비에만 능시 그만 강나니 ꯆꯠꯀꯤ ꯈꯣꯠꯀꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯅ ꯊꯥꯗꯠꯂꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏ ꯑꯣꯕꯒꯤ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ 이비마 ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯏ ꯇꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이봉수 ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯦ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ 이봉 ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ 이마가 ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ
Ibungi Linthoi, Nangbu wakal taraksanu haibagi aduk jaibane. Maduda nang nakalisi karino. Hore, ibung susalaki. Linthoi seldo mabungi makuta nampi pisinduna. Dajo, nasan hauzikiri selgi mathau leite. Aduna sel sipubiko. Mabung nasu khange madudi Linthoi si tawarai khankiba thabakda anirak handabini haiba. Aduna macam napi napi sila iba seldo masu upai leita puraga mayumda hanki. Linthoi su phi suba loiraga wakal phajana tarakpagum mapuribagi seba ningthina tawduna leirami. Adubu khambadi masado patrak tare. Magi sakhaudu karimata taba yadre pakoda ore. Linthoi su pakhaladuna manemda hai. Ima, nasanu pase phibam amatadre. Magi mapuksida karimata taba yadre. Aduna anala engsang da puda ba yarari ima. Mariam su adu hangna malom thamba mida nate. Aduna mani mamau tanaraga khambabu anala engsang da pukhalami. Aduga mapam lomdana masanupa na mamagi maphamda masanupi na hairakpa wasingdu loina tamlami. Masanupi do ekhoi bu waraudana tawrini. Hare, hayengse ekhoi satuna mabu themlurasi. Asangna Mathangi nongalaga mabung ani amadi mamaga loinana Linthoi hoida lakle. Linthoi su mapurebabo mangonda hifalaga mana manakta phamduna mapurebagi hidak semli. Tanjadada mama hoisu lai. Linthoi nasu ure aduna ima ibema khambasi masangam dabro. Masangam dreama. Aduga ngarang nabung na hangbadana kanamda kem tawdi hairi iduna kaigino. Ima Hauzikti aigi ipureba ngamdrasu. Ay ngamdrasu. Nakoy kanamtada kanghanba pamtre. Adugini. Mabung adombana. Ibema. Adumayna haino. Isan na tomtane. Nang na awa ana taraga nabung ikoy na karigi tumiligani. Linthoi mapungning yam nungsina. Taton. Noy na nasalay si luna tawibagi mahutta. Bisag piklingay daki. Tina tawirak lamlabadi. Ngasi na dyan alam hindi o isa. O hinamloy da ba ne? Nakoy na luna tawirak pagi mahay na. Iyara ni matagom lam hindi o rin. Ano po? Sida sirak laba matamdadi. Imasungay. Iwong singsungay. Iyom dada igilipam kasik da pawa pibiki da ba ne? Wado hayraga Linthoi mapido sa satay tholaga. Iyari taton. Nay chalo. Ima. Nang sumatong amuhan na sagi yung sidalakan. Pansisi magyoy na siya. Ipamlam na maduga marita na raban eh. Unoy na hay baday ne. Napidi. Yung pani na pala dingam na bapalo. Akang kaluhay na. Ay nga sidag ipam na magkang lagi. Nay chalo. Imakang eh. Isa na iko'y buwaraw iihay ba. Ano bo ibema. Ima ako'y na chay ba din nang say. Wakal tarak na ba chay ba ne. Punsi su pagi ima hoy ga nangalay na riba marisay thadat lagi hay na jay kiba nati. Ado pare ima hoy sa lagi khamba masangam riba say phana balayeng ima sel biramki. Hay raga khambagi manakta tapna phamtharaga ibungo kayang kuiragi nang bungam daba khamba su tapna dumakum lay ima ngasi hapta ma helam lani. Oh kuiri ni adudi. Ado kuina naraga sum leba yade. Phana bala yang kadabani. Ngasigidi ima hoy somu chatlagi ko. Hoy ma. Asangbi masanapi da onsinduna. Ibema se sel se paisilo. Kona drabasu dum hairo. Isagi damakta ima lairi. Nabung ani su lairi. Karimata waga nuko. Linthoi sel do lau haiba yadre aduga. Ima kaigi sel no. Aina aigi ipureba layeng bagi damakta. Sel wata na bathame. Adugi sarupadi sel se pubiko. Maduna yungi awal apada minbiko. Nasagidi karimata khanbigano. Mabung ani changduna hairaba su Linthoi na sel do lau haiba yadre. Madam pumna makta sel piyu hairambi machanupina. Ngasi sel lau yadaba sida. Asang bisu yam nungai jadre aduna hairak lami. Pare. Isana sel se lau haiba yadrabanina pukhrage. Ado nang iyum dalakpa khudingi ima sel piyu hek haibado. Adumna
Handak isa na yumda lakpa matamdasu hairauko. Ima, sel piyu haina. Matamduda ima na su isagi punsi supagi sizinaba ko na nabasel. Piba ngamba oigi ko imagi bema. Linthoi su kaple mamagi wahai kharasida. Asam na mama hoy su satkre. Linthoi tapna haijahawi. Ima, nakoy de singnaba thamduna. Nachana wasaklibasini. Ahiga maga changduna. Kanna honaraga. Imong se mareng mahau thopa punsi ama oiraktriba phawbadi. Nachayumduda khongol amuk tarakleroy. Magi nupigi wahaido khambana su taraduna tapna hairi. Nupi, nangda wakal taro. Sangsar sida haike. Aina nangidamakta tawba ngamloidaba karimata leite. Handak aina naaba hek pharakpadagi. Aisu yu haiba yudo amuk hana thakleroy. Asamna chahi 10 mu hawkre. Hawkiba chahidada Linthoi machanupa ama phangjare. Aduga maadi hawkiba chahi 10 sin longmadasu mapamda khongol tarudrabani. Aduga ngasidi magi imungdasu hanagadi manadre. Yam komna palakle. Aduna yam thajadana chahi 10 gi matungda ngasi mapamda chatlusi haina mapureibada hairami. Nangi wasak ngakpo ngamlabra? Ngamle. Sidagi hena nungaina hingba punsise kadaidagi lauruni. Nangi minungsi amadi isagi nungsiba mataw asuk yamna tangba lan asina inakta lairagabu aina kari amu warukini. Ngayaki matung Linthoi mapam yorukle. Masanapina asuk kuina lakhidraba matung ngasi phut phawjilakpasida mama asangbisu haraubana loijare. Aduna hai. Isu sidi chawredana masaksi mapa maladi phadawni. Mama laudana hayeng anam kaladi onthokna wadawrida. Hona sunupa se aigi magun si lauzaradi hayeng nungai ni hingdoi ni khangdriye imanang. Mabung manama singsu loina tholaktuna makhoi harau harawari watai sanaduna cha ising saraba matung Linthoi do mapuribaga masaga loinana amu hankre. Asumna masanupina wakhal tarakpa mikup asidabu khaurang na ngaijariba mama amadi mabung manama anisu wakhal nungaina makhoina chatkibadu yengduna lehawi.